Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah July ni 14 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA pawl Zawlte khua an lut. Matupi peng an buai sinsin tum. Phasawng peng do-awknak ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang pahnih an kai. Ralhrang in Nawngchu khuapi an long ngah zik thlang. Thailand ah Myanmar rammi 11 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Like le subscribe thawn in rak bawm dingah zaangfah kan lo dil. Kan thuthang ah kan lut ci mai ding. CNA pawl Zawlte khua an lut. Chin ramkulh Falam peng Zawlte khua ah CNA pawl an lut ih inn khat hnu inn khat lut in Lai meithal pawl an long vivo, tiah mithmutu pawl in an sim. Falam peng sung khua dangdang pawl khalah luh vivo an tum ih hmalaknak neih vivo an tum, tiin khuami pakhat cun a sim. Hiti vekin CNA pawl Falam peng sung ih an cangvai rero ahcun kan Chin ram ah buainak a suak vivo lai ding. CNA pawl hi kan Chin ram sung hmun tin ah an um ih an umnak kipiang ah buainak a suak. Falam peng lawngah buainak suak a si lo. Matupi peng khalah tu an buai rero lai. Hiang pawl kan zoh tikah mipi in kan theithiam ṭheh ko ding. Ṭio le Rihlam khalah CNA le CDF Hualngo pawl in mipi menmen an kai rero ih nasa takin an hrem. CNDF dinpitu pohpoh an kai hluahhlo ih nasa takin an hrem. Hiti vek ih an cangvai reromi hi Chin miphun lungrualnak siattertu a si. Mipi cun kan duhduh kan ṭan thei, kan duhduh kan dinpi thei. Ṭio ah hin ralhrang pawl an rak um lai ah hivek thil a thleng dah lo. CNA le CDF Hualngo pawl in Ṭio an lak hnu ihsin mipi kan harsa sinsin, tiah Chin mino pakhat cun a sim. Falam peng sung buainak thawn pehpar in Salai Peter Thang cun, "Kan ram cu kan mai ta si hlan sung cu kan cawl lo ding. Kan tuah dingmi cu kan tuah vivo ding. Kan mipi le kan ram a zalen hlan sung cu kan tuah dingmi hna hi kan cawl dah lo ding ih mah lawngte ral timi cu a hak deuh caan le a nem caan a um. Tu lawlaw seh cu a hak deuh caan dinhmun kan si. Cumi ruangah rak beidong hlah uh, kannih khal kan bei a dong lo. Kan tuah ṭulmi kan tuah peh ko ding. Zianghman um lomi si hmanin tuini himi dinhmun tiang kan thleng ih ralhrang kan rak do pekte ihsin zianghman um lomi ihsin tui dinhmun tiang kan thleng thei. Tuini tiangah kannih CNO, CNDF in mi ram ah feh in kan Laimi kan kiangkap ih Tidim ah siseh, Tonzang ah siseh, mi buainak tla kan va tuah dah lo. Mi khal kan va hnaihnok dah lo ih Hakha Thantlang lam khalah feh in an khua an ram uk awk dan thu ah siseh, an miphun buainak thu ah siseh, zianghman kan va hrawl aw dah lo ih tuini tiangah mi khua mi ram ah hin lemma pakhatte khal kan va lut dah lo ih an khuasung thuhla khal kha kan va buaipi dah lo. Hakha Thantlang peng lam khalah khualsimmi tampi an um. Kanmah Falam hrinhnam 12 lakih ta tla tampi an um ko nain a hrinhnam zawngin kan fehmi a si lo ih a pengtlang ih um ciami te kha pumkhat tein kan feh ding. Kan zaten Chinmi kan si ih asinain ramri um ciate ah kan kom awk lo le leh hnuah kan buai thluh lai ding. Curuangah a ri um ciami te ah um sehla ti ih hma kan nor reromi a si timi te kha in rak theihsak hram uh. Tu khalah kan Chin rampi kan pumkhat theinak dingah kan zuam rero lai. Chin rampi pumkhat thei dingah cun funtom awk a ṭul ih funtom awk dan khal kha ri um ciami ṭhiat ciamco in ri thar tuah ciamco ih funtom awk ti tla kha thil olsam a si lo. Ri um ciami te ah funtom aw sehla Chin ram kha a suak vivo ding. Cumi hrangah kan zuam rero a si, tiin Salai Peter Thang cun a sim. Matupi peng an buai sinsin tum. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng hrambun CB sungtel MRO, CDF Matupi le an ṭuanpi pawl in Chinland Council sungtel CDF Matupi hmunram ah hmunram an nor ih ralkap an kaisak ruangah le hmunram an nor deuhdeuh a si ahcun a ṭul dan vekin kan cangvai ve thlang ding, tiah CDF Matupi in mizan July ni 13 zan ah khan thu an suah. Chinland Council sungtel CDF Matupi cun tulaifang Chin ram sung ih thil cangmi buainak luar sinsin lo dingin kan zuam ih tlunah tuihlan ih buainak a rak um ciami pawl khal biaknak lam hruaitu pawl ih tawlrelpinak in kap hnih lungkim tlangnak thawn tiamkamnak kan rak neihmi Remdaihnak cu a suah theinak ding hrang kan zuam rero lai caan a si ko nain CB sungtel MRO, CDF Matupi le an ṭuanpi pawl in 2025 July ni 10 ah khan kan hmunram sungah rinlopi in hmunram in rak nor ih camp an ret ih hlei ah kan ralkap ṭhenkhat khal an kai ih tawkfang nawn an hreng hai. Atu vekin an cangvaihmi pawl hin 2025 March ni 20 ih Sawngṭhi khua ah kap hnih lungkim tlangnak kan rak neihmi mai hmunram sung ihsin hmai kan nor lo ding timi an pahbal a si. Cuih tlunah 2025 March ni 10 ah khan Thangping khua ah biaknak lam hruaitu pawl ih tawlrelpinak in lungkim tlangnak kan rak neihmi kilhim awknak thu thawn a pehpar awmi hmuahhmuah cu kap hnih biak awknak nei hmaisak hnu lawngah pakhat le pakhat ṭihzah awknak thawn fehpi ding kan timi khal an pahbal a si. Hiti vekin MRO CDF Matupi in an cangvaih ruangah tu laifang ih kan zuam reromi remdaihnak a siatter thei ih kap hnih karlak buainak khal a suahter thei tlunah tualsung mipi hrang khalah sunralnak nasa tak a thlenter thei. Curuangah CB sungtel MRO CDF Matupi le an ṭuanpi pawl in kan hmunram sungih camp nan retmi hi suahsan uhla nan ralkap pawl khal a rang thei bikin kokir sal uh. Nan duh lo ahcun buainak suah tikah MRO CDF Matupi in ṭuanvo nan la thluh ding ih kannih khal in kanmah le kan kilhim awknak ding hrang a ṭul dan vekin kan cangvai thlang ding, tiah Chinland Council sungtel CDF Matupi cun thu an suah. Phasawng peng do awknak ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang pahnih an kai. Karenni ramkulh Phasawng khuapi ih a tang um sun Khalaya 135 battalion an donak ah ralhrang tampi an thi ih ralhrang nunglai pahnih an kai, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. July ni 7 ih Phasawng hrambun Khalaya 135 battalion camp tualsung hriamkai pawl in an va do lai ah ralhrang pahnih an kai ngai ih pawlkom dang khal in kaihmi an nei ve. Kan rualpi ṭha pawl thawn kan domi a si. Kannih cun ralhrang pahnih lawng kan kai ngai ih pawlkom dang pawl khal in kai ngahmi an nei. Kilkip in kan do ih KNDF khal in kaihmi an nei ve. Pawlkom dangdang kan si ruangah kan kai ngah zat kan fiah thei hrih lo, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Phasawng khuapi ih Khalaya 134 le 135 camp lak do awknak pawl ah tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsin paralṭha minung 10 in hriamhma an tuar ih an tuamhlawm lai. Cun pawlkom dang khalah nunnak hlantu paralṭha pawl an um. June ni 25 ihsin cawl lo rori in kan do ih tu hrih ahcun kan cawl hrih lai. Asinain cawllan verver kan si lo ih do awknak um phah ko. Mipi pawl fimkhur tein nan um a ṭul. Ralhrang pawl hin zianghman an ruat lo ih mipi le mipi lo khal an theidang lo. Curuangah kan fimkhur a ṭul, tiin PDF hotupa cun a sim. Ralhrang in Nawngchu khuapi an long ngah zik thlang. Shan ramkulh saklam Nawngchu khuapi ih hmunram nortu ralhrang pawl in khuapi sung ṭhenthum ṭhenkhat tiang an la ngah zo, tiin hmunram um pawl in an sim. Mizan July ni 13 zanlam ihsin ralhrang pawl in Nawngchu khuapi sung thlanglam veng an la ih tuihni July ni 14 khalah hmai an nor vivo lai. Ralhrang pawl in khuapi sung ṭhenthum ṭhenkhat an la ngah zo ih hmai an nor rero lai. Lungsip le sip lo cu kan minung a zir in theitawk kan rak kham ding ih kan kham thei lo asile dung kan sip a ṭul ding, tiin TNLA palai cun a sim. Do awknak dinhmun thawn pehpar in TNLA in mizan ih thu an suahmi ahcun Suipi Ngun, Ceuhṭaw, Kungsan, Panlan le Ceucen khua lam lawngah do awknak a um, tiin an tarlang. Mizan ihsin ralhrang pawl Nawngchu khuapi sung an thleng zo. Tuvek zi cun TNLA pawl in an kham thei nawn lo ding. Khuapi kiang a si nawn lo ih khuapi sung tiang an lut ngah zo. Curuangah mipi khal kan thinhar tuk. Khuapi sung ih um lai pawl khal an tlansuak ṭheh zo, tiin raltlanmi pakhat cun a sim. PDF palai cun ralhrang pawl hin ralkap mithar pawl an hmang ih hmunram an rak nor. Ralkap mithar hlir a thawngtel an hmang ih hmunram an rak nor ruangah rak kham a har tuk. Cuvek ruangah kan lak ngah zomi pawl kan sunnak san a si. Curuangah khuapi dang pawl sung bet nawn lo dingin tualsung hriamkai pawl in kan timtuah a ṭul, tiin PDF palai cun a sim. Nikum 2024 July thla ah khan Nawngchu khuapi um number 606 Missile Battalion, Khalaya 114 le 115 pawl cu TNLA le an ṭuanpi pawl in an rak la thei nain tuah cui battalion pawl khal ralhrang in an long thei sal zo. Nawngchu khuapi la sal dingin ralkap kawngsil in ralkap 7000 lenglo an hmang ih vanzam le drone pawl khal tamtuk an hmang tiin TNLA cun an sim. Thailand ah Myanmar rammi 11 an kai. Thailand ram Ayutthaya pengkulh Wannuai khuapi ah dan loin thupte luttu Myanmar rammi 11 an kai tiin Thailand media cun an tarlang. Mizan July ni 13 zan ah khan Ayutthaya pengkulh Wannuai khuapi Lansai khua ah Myanmar hnaṭuan pawl phurtu mawtaw pakhat cu palik pawl in an rak cek ih an kaih ngahmi a si. Mawtaw sungah document zianghman nei lo Myanmar rammi nunau pathum le mipa pariat, an zaten minung 11 le mawtaw khaltu Myanmar rammi pawl an kai. Kaihmi pawl cu Thailand ram Mae Sot khuapi ah lawng in an ra ih Thailand ram ah hnaṭuan ding pawl an si. Minung pakhat in puaisa hnenah Thailand tangka 10000 ciar an pe. Cutin driver in Nakhon Sawan pengkulh ihsin Chonburi lamah a hei thlah ding ih minung pakhat ah 1000 ciar a ngah ding. Tu hi kaihmi pawl cu palik kem ah an hreng ih dan vekin hremnak pek an si ding, tiah Thailand media cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.